Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Rizky Agnistiawan. Pada video kali ini kita akan membahas dan belajar bagaimana cara mengetahui ciri-ciri kerusakan dari dinamo pengering mesin cuci. Jadi saya sudah bikin oret-oretan. Di sini kita bisa lihat di sini ya. Di sini kita bisa lihat ada kumparan A dan kumparan B. Kok kumparan A dan B sih? Ada dua gulungan di mana ini setiap gulungan itu ada yang dihubungkan dengan kapasitor dan ada yang dihubungkan dengan kutub PLN. Jadi A dan B dihubungkan ke kutub PLN di mana warna biru dan merah. Di mana untuk kapasitor adalah warna merah dan warna hijau kabelnya. Untuk lebih jelasnya simak video saya berikut. Mari kita belajar tentang dinamo pengering mesin cuci agar kalian bisa mengetahui ciri-ciri kerusakan dinamo mesin cuci di rumah kalian. Kalau ini ya ada emergensi ataupun yang lainnya, kalian bisa ganti sendiri di rumah dan gampang sekali. Kita belajar ada dua gulungan di mana kutub A adalah warna biru, kutub B adalah kabel warna merah, dan kutub C adalah kabel warna hijau. Saya sudah bikin contohnya ini di mana kabel biru dan kabel merah akan dihubungkan ke PLN, kabel biru dan kabel merah akan dihubungkan ke PLN, dan kabel merah dan kabel hijau akan dihubungkan ke kapasitor. Di kapasitor ini, jadi rangkaiannya seperti ini. Jadi rangkaiannya seperti ini. Kabel merah dan kabel hijau dihubungkan ke kapasitor sesuai dengan petunjuk. Kabel merah dan kabel hijau dihubungkan ke kapasitor, dan kabel biru ini dihubungkan dengan kabel merah. Kabel biru akan dihubungkan ke PLN dengan kabel merah. Jadi di sini ini kutub merah ini dengan kutub biru akan dihubungkan ke colokan PLN. Sedangkan kabel ini dibiarkan saja. Jadi ini kabel yang ada di kapasitor ini untuk menentukan arah putaran. Kalau merah ini tadi saya coba adalah putar kanan, kalau kabel yang warna hijau adalah putar kiri. Sampai di situ saya harap kalian mengetahui ya dan paham. Lalu kita beralih ke nilai tahanan atau nilai ohm dari masing-masing kutub. Misalkan bila kutub A ke kutub B adalah 70 ohm dan bila kutub A ke kutub C adalah 80 ohm, maka kutub B ke kutub C itu adalah penjumlahan AB plus AC, yaitu 70 ditambah 80 sama dengan 150 ohm. Bila kutub B ke C itu tidak ada 150 ohm, berarti dikategorikan dia rusak. Ini adalah perumpamaan. Nilai tahanan itu bisa saja tidak sama dengan yang saya tuliskan ini. Ini adalah analogi. Jadi bila kutub A ditambah kutub B sama dengan 70 ohm, biru ditambah biru dan merah dicek pakai multimeter digital, itu adalah nilainya 70 ohm. Dan bila A biru dan kabel hijau atau ke C dicek itu adalah 80 ohm, maka kutub B atau kutub merah ini ke kutub C itu adalah nilai penjumlahan dari AB dan AC, yaitu 70 ditambah 80 ohm. Jadi sama dengan 150 ohm. Saya harap sampai sini kalian mengerti. Untuk menganalisa kerusakan dari dinamo pengering mesin cuci, troubleshooting atau problem solving ya. Pada pertama-tama, pada langkah awal kita sediakan dulu multimeter digital, yaitu kita arahkan ke mode kapasitor atau faradmeter. Oke, kita letakkan di sini biar kelihatan aja ya, biar kelihatan. Untuk mengecek kerusakan dinamo pengering mesin cuci, kita harus lepaskan dulu kapasitornya, karena kita akan mengecek kapasitornya terlebih dahulu sebelum ke kumparannya. Karena untuk apa? Karena kita mengecek dari yang mudah ke yang susah, jangan kebalik ya, karena bisa pusing di kepala. Oke, lalu kita hubungkan ke masing-masing kutubnya. Terserah, ini tidak ada polaritasnya. Dia terdeteksi yaitu 10,6 mikrofarad, dan ini adalah sesuai karena di sini nilainya 10 mikrofarad, toleransinya adalah 10 kurang lebih 10%. Jadi kapasitor ini
baik. Kita tidak bisa menyalahkan kapasitor ini karena kapasitor ini dalam kondisi prima. Lalu kita lanjut ke tahanan pengering mesin cuci sesuai dengan teori yang telah kita pelajari tadi. Kenapa nilai B ke C, yaitu B ke C itu adalah gabungan dari AB dan AC, itu karena hubungannya adalah seri. Kita lihat ya, bisa dilihat di sini, yaitu jumlah dari kedua sisinya. Sesuai dengan hukum Ohm, yaitu bila seri dia dijumlahkan, bila paralel dia dibagi dua, dijumlahkan lalu dibagi dua. Seperti itu. Mari kita cek, yaitu kutub A, yaitu biru, ke kutub B, merah. Kita coba cek di sini, kutub A biru ke kutub B merah. Nilainya berapa? Saya akan coba sambung dulu. Ini setelah sambung ya. Nilainya adalah ke ohm meter. Nilainya adalah 63 ohm. Oke. Nilainya 63 ohm. Kita tulis di sini. Yang ada di mesin cuci ini adalah 63 ohm. Yaitu A ke B, A ke C berapa, B ke C berapa. Lalu kita pindah dari A, yaitu biru, ke C. Kita hubungkan ke C, ya, kita hubungkan ke C. Berapakah nilainya? Nilainya adalah 82 ohm. Kita tulis 82 ohm. Berarti nilai B ke C kita udah tahu ya, berarti penjumlahan antara 82 dengan 63 ohm, yaitu berapa ini? 6 tambah 8, 145. Berarti 145 ohm, harusnya 145 ohm. Kita buktikan apakah nilai B ke C, yaitu merah ke hijau, merah ke hijau adalah 145 ohm. Kita coba apakah benar. Tidak ada ya, bahkan nilainya hanya 28 ohm. Ini menandakan kerusakan pada salah satu kumparan yang akhirnya menyebabkan hubungan seri dari kumparan ini ada yang terputus ataupun ada yang korslet, seperti itu. Sudah jelaskan seperti itu ya teman-teman. Bagaimana cara melihat kerusakan secara visualitas? Yaitu gampang saja. Kita lihat di sini. Ini motornya ya, kita bisa lihat gulungan yang ada di dalamnya. Itu bisa lihat ya teman-teman. Itu untuk ini tidak bisa jadikan indikator sih, tapi ini bisa membantu analisa kerusakannya itu dengan penglihatan. Setelah kita berikan teorinya tadi, lalu kita praktekkan, dicek emang bener kalau emang udah short, terus didukung dengan ini ya, adanya karatan pada jamur-jamur yang ada pada kumparan. Kita bisa lihat tuh ya, bisa lihat ya, seperti itu. Yang di sisi sebelah tadi ya yang agak parah kayaknya, jadi dia mungkin putus di area situ, yang akhirnya mengurangi nilai tahanannya itu sendiri, yang mengakibatkan dia tidak bisa berputar pada awal ataupun malah dia ceket, kalau bahasa Jawanya seperti itu ya. Itu ya bisa dilihat dengan mata kepala sendiri. Nah itu seperti itu ya. Itu bisa juga kebakar atau yang lainnya. Lalu bagaimana secara ini ya, bila dinyalakan itu bagaimana jenis kerusakan seperti ini? Berdengungkah atau cuma diam saja? Kita akan buktikan di sini ya, ciri-ciri kerusakan dinamo pengering mesin cuci bila kita nyalakan. Kita colokkan ke ini PLN, listrik PLN. Dia akan ada suara mendengung seperti ini. Ini sebenarnya kumparan startingnya ini kerja, tapi karena dia putus, mungkin karena short ataupun jamur ataupun karatan itu yang mengakibatkan dia tidak bisa berputar pada saat awal running, yang akhirnya dia hanya mendengung saja. Suaranya kita bisa dengarkan. Lalu solusinya apa? Ya diganti. Jangan seperti ini kita akali, karena ini berbahaya bagi penggunanya, bagi ya pemiliknya, karena ini bisa nyetrum juga karena dia sudah setengah short. Nah, bisa kalian dengar.
Seperti itu ya. Gampangnya seperti itu. Jadi teori-teori yang sudah saya berikan, saya praktekkan untuk pengujian nilai tahanannya, visualitas, dan kita tarik kesimpulan bahwa dinamo pengering mesin cuci ini benar-benar rusak. Jadi kita tidak hanya teori saja, kita buktikan pakai prakteknya. Jadi nggak hanya omong kosong aja ya di sini. Kita praktekkan langsung dan uji coba kerusakannya itu seperti apa. Oke, terima kasih teman-teman. Itu saja yang bisa saya bagikan pada video kali ini. Bagaimana cara mengetahui ciri-ciri kerusakan dinamo pengering mesin cuci? Bila ada yang ditanyakan, silahkan tanyakan di kolom komentar. Bila channel ini bermanfaat bagi Anda, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.